ꯅꯪꯗꯤ ꯑꯝꯕꯖꯥꯟ ꯌꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯔꯤꯗ ꯄꯥꯈꯠꯂꯤꯃꯣ ꯅꯈꯣꯏ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯗ ꯑꯩꯍꯥꯛꯄꯨ ꯊꯤꯡꯕꯤꯅꯕ ꯃꯤ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦꯅ ꯍꯥꯏꯍꯧꯔꯒꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯣꯠꯆꯤꯜꯂꯛꯏꯅꯤ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯗꯣꯔꯤꯕ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯣꯔꯤꯕ ꯀꯔꯤ ꯍꯠꯇꯨꯝ ꯍꯠꯀꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯐꯥꯇꯤꯃꯥ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄꯁꯤꯕꯨ ꯅꯪꯅ ꯅꯥꯃꯨꯡꯁꯥ ꯆꯥꯒꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯈꯜꯂꯤꯕꯁꯦ ꯁꯦ ꯅꯪꯁꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯇꯨꯁꯨ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯇꯨꯁꯨ ꯄꯥꯈꯪ ꯂꯩꯁꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩꯗ ꯀꯣꯏꯅ ꯍꯧꯗꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯍꯧꯗꯅ ꯍꯌꯦꯡ ꯍꯟꯅꯨꯔꯀꯥꯟꯗ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯃꯣ ꯀꯗꯤꯔ ꯑꯩꯒꯤ ꯗꯗꯥ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯌꯥꯝ ꯐꯔꯛ ꯇꯥꯔꯛꯀꯅꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯗꯗꯥꯒꯤ ꯃꯆꯤꯡꯗꯣ ꯅꯪ ꯈꯪꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯅꯪꯒꯤ ꯗꯗꯥꯗꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀ ꯍꯥꯟꯅ ꯌꯥꯅꯔꯁꯤꯕꯣ ꯀꯔꯤ ꯑꯩꯒ ꯀꯨꯏꯅꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯗꯗꯥ ꯍꯥꯟꯅ ꯌꯥꯅꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯔꯛꯇ ꯑꯩꯅ ꯁꯣꯟꯊꯥꯡꯅꯅ ꯏꯕꯥꯏ ꯀꯩꯀꯥ ꯀꯧꯁꯤ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕꯅꯤꯗ ꯐꯥꯇꯤꯃꯥ ꯀꯦꯇ ꯉꯝꯃꯤꯅꯣ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯤ ꯀꯔꯤꯗ ꯉꯝꯃꯣꯏꯗꯣꯔꯤꯃꯣ ꯚꯥꯏ ꯀꯧꯕꯗꯨꯗ ꯏ ꯃꯇꯨ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯒ ꯏꯕꯥꯏ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯥꯖꯔꯗꯨꯕꯣ ꯀꯗꯤꯔ ꯅꯪ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯆꯠꯂꯣ ꯑꯂꯥꯏꯀꯁꯝ ꯅꯪ ꯋꯥꯌꯨ ꯆꯥꯔ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯅꯤ ꯑꯩꯁꯤ ꯀꯟꯗꯥꯍꯥꯔꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯨ ꯑꯕꯖꯥꯟ ꯀꯔꯤꯖꯥꯀꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯏꯔꯕꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯈꯪꯗꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯃꯤ ꯀꯔꯤ ꯅꯪꯒꯨꯝꯕ ꯅꯃꯥ ꯅꯄꯥꯁꯨ ꯃꯊꯣꯡ ꯃꯔꯥꯡ ꯈꯪꯗꯕ ꯅꯪꯅ ꯂꯛꯅꯕ ꯃꯤꯔꯥ ꯍꯦ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯆꯠꯂꯣ ꯅꯪꯅ ꯏꯅꯥꯛ ꯈꯨꯟꯕ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯏꯔ ꯃꯆꯥ ꯑꯣꯏꯕꯁꯤꯅ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯟꯅꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯔꯨꯞꯄ ꯌꯣꯠꯅ ꯑꯇꯥꯎꯕ ꯎꯒ ꯇꯤꯟꯅꯕ ꯐꯪꯖꯕꯗ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯒꯔong ꯇꯥꯎꯔꯤꯗꯨꯅꯤ ꯂꯥꯜꯅ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯖꯗ꯭ꯔꯕ ꯂꯥꯏꯔ ꯃꯆꯥ ꯑꯣꯏꯍꯜꯂꯕ ꯌꯥꯛꯄꯨ ꯏꯅꯥꯛ ꯈꯨꯟꯃꯤ ꯅꯪ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯤꯂꯥꯏꯅꯕ ꯌꯥꯍꯜꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯂꯥꯟ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯑꯩꯅ ꯏꯅꯥꯛ ꯈꯨꯟꯕꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯗꯨ ꯅꯪ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯖꯜꯍꯜꯂꯣꯗꯅ ꯀꯔꯤ ꯂꯥꯟꯕꯅ ꯊꯣꯟꯕ꯭ꯔꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪꯁꯦ ꯗꯨꯅꯤꯌꯥꯁꯤꯗ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯪꯗꯕ ꯅꯨꯄꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯅꯦ ꯋꯥ ꯂꯥꯎꯅꯁꯅꯨ ꯐꯔꯝꯅꯤ ꯗꯨꯅꯤꯌꯥꯁꯤꯗ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯁꯦ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯪꯗꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ 이까이 농시너버드면 이까이 농시 야나봐 까이나 하이너리 파티마 아이고 너무 땡오네 농시너 땡오 있는 거 세 농시너 땡오 이봐세 농시나 이마 파티마 이까이 립시 영어네 너니 이까이 농시 야나봐 하이너리 Kadir, nang jalo ay kita dalaan ni ba? Kani nang dadala po kaya kari mari lay nake. Jalo miya. Hay may dada bunong sino beso. Kari parang no. Sana tayo ko danta. Kari parang no. Kari. Ngay ko ba? Kari no nang tarod ba? Nang nahabi do. Ay karakan kikita ba ni ba? Ay ma! Pati mo. Nay di kandahan ko ito natawin na siya. Sana na nung sino siya hawdaw siya di kaya mo na hindi. 파티마도 낭나 하이비엘에게 약살에게도 사람다 있으더니 아야게 터모지 빼내봐 농신없더니 너무 파티마 농신없더니 너무 까리 군옥사는 너 행자 비행 말하더나 농신없더니 너 하려고 농시디 농신마 파티마 야래 나한테 현절로 행자비 말하다 이거는 야래 왜미야 떠내봐 하이놈도 카라카라 야나시봐 아약티나 군옥시나 까삼 까야라 하나 또 그럼 나들 파티마 낭나 야구 타져드릴까 이거는 파티마 파티마 Nangna nopase ubada aina gaya daharau jariba rasi laibi nangi mino tuna ngau halle aibu ngau halle halle aibu au halle ngau halle aibu au halle Emang kita dalay kamay tong niya Kuya dala ako tong lay kamay tong ano kamay tong 너희 다 낳고 농 간절래 새로 난 물가랑 동조서라 물가랑 동조서라 아이 제로이미 낭봐 좋아이 진다래 동생 제로이미야 좋아이 진다래 아이 구불라 구두가 이까 마이 없더니 동생 뭐지고 파티마 잘로 낭이 생록 동쇼 너희들 생탁을 낳고 사게 제로이미야
बताओ फातिमा अब जानते हो फैक्ट्री चक्र ब्रो चक्रे दादा कहीं नंगे खुंजल दे लोग खरा तुम से बतो जा हम साथ ब्रो आई सी लाखने जब जाने खाएंगे ब्रा आई अब जाएंगे वरी शाने के ब्रांड ये दादा ने कबूल सर देगी नंगे दमक याम पाम लिख में ले सीजन देगी लिख लोई वे तो ये जो कहीं ना साग खत्म नहीं तो साग ब्रो मुंड पुर सागा फातिमा पाम के मुझको फातिमा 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 Nang ising tayo si Dalay ni. Ising dake lago daday. Ising dake lago. Ising dake lago. Kasi nang ako yung ising dake patoy na lago. Naam ko siya. Thake entorga. Thake na tumhale. Ang tangay natra Fatima. Ha. Dalay betul. Dalay betul. Mari kita. Mari kita dikeno. Chalo. Kade. Mike. Sam. Kade ising thaklabadi karigum saab so hawi ni ko. Ayah di cai lang pai lang tu za nei wa kan ji jeng kari san ngai yaw ge da ai wa kan so do kan le Ay di sa kade. Ana haji nagi bo ha haji nagi bo kai hai clip kali hayo haji nagi reply pilih betul pilih kadi hayo kadi pilih betul pirak tri da Hojik pawa hasina na igi reply pilih ayo hasina kai lang ne ayo kade hasina kai lang ne magi mabuk sabir ai ke pajang mi oi betro oi ri da oi betro oi aduga hasina na igi reply pilih pirak tri ai ki proposal accept tawdribo tawdri hasina hasina 루비는 밤이다 봐 하지나는 야비다 봐 난가 소아도 사고 온도 실립 따들의 용전들은 싫어해 난가